Baa banyak bana ci minyak koro, eh? Iyo, baa cek deh, ko dapek lauak, baa cek manggoreng minyak ndak ado deh. Jo aia den goreng. Mak bisa deh. Kito hidup lah, lah. Apa? Nah. Lo buek lo, batangguak lo. Lah mandi buyuang den ko. Pai pangaji ko talambek lo, ko kanai ariak lo. Mak anak den tadi, eh. Assalamualaikum. Manga ni Mar tu? Eh, kau Mapi, kau yang masuk-masuk ka tangah rumah den tu. Duduak aku siko, ah. Manga ni Mar, sasantai ni Mar. Duduak aku siko dulu, ah. Kama jo kau nak nampak-nampak kau lai tu? Ndak ado rumah, eh. Nampak lah ni jarang kau kalua. Manga kalua? Banu yo kalau rumah, param yo kalau rumah. Rumah, sanang rumah, ringek panih. Kau masak, kau baparam yo tangah rumah. Aden, jo, anu tetangga, kau tahu kau tetangga aden tu? Manga tek tetangga? Si Roy. Manga si Roy? Tah bantu pulang-pulang, di ma itu. Gaya habih nampak den. Manyaingi den lo bantuak air kau. Mangatek den nyanyaingi. Nampak dek kau tu deh, mati kancaknyo kini tu, eh. Tadi rumah nyo ma nampak. Iyo, mangko kau tu kalua, jan baparamnyo ka rumah tu kau masak. Wah, pamparamnyo kalau nak do laki kau tu. Laki rumah siang hari tu. Malam rumah nyo. Oh. Cari ma rumah. Manga kau param dalam rumah? Lai rumah nyo kini, ado nampak dek kau nyo rumah ni? Ado nampak rumah, rumah tadi. Kau jijok nah den caliaknyo dek kau. Deh, kadang tu kau gigi aku. Malah si Mar. Taruih mode baju dek kau. Mode kau makan. Hei, gunjiang kau. Ah, namo Eda. Gunjiang pagi hari baru lah gunjiang kau. Mangajuik urang tu. Sudah makan dah? Yo. Amak ka samba kau buek tadi, eh? Untuk cinta tu nopo indak. Eh, bantuak dek kau. Pagi dah gunjiang. Ka kama dah lah. Kau ado ka pai ya? Oh iyo. Ado ka pai ya? Bayia toke lampu anu beko deh. Nu lampu ah, lah tibo ko mah. Ko lah tu katigo beko putuih urang lampu ko mah beko. Wah. Bara ko dah? Satuih mah. Tu lah ka 3 bulan ko tu mah. Ka bayia beko tu, ah, nak ka bayia lah beko, putuih urang lampu kalam-kalam lah kau lai. Sudah ka kama dah? Tidak ado lagi ah. Tu ado nan ka pai lu ah, nan tuka baju lu deh. Ni baju dah nan tagantuang ni nan tu. Eh. Kadang samak ati den caliak dek kau. Tiok ari tu tuka taruih baju dek kau. Ni, Mar. Assalamualaikum. Mak, Yuang pai ngaji lu lah. Pai Yuang lai? Yo. Tati yo? Yo. Di ma kau? Di lakang ina. Nak ngaji lah. Ini sudah maleh dek kau, ah. Maleh baa lo namo iko. Iyo, maleh den se. Eh, kau pulang lah, kau lai manga ko siko lai. Pailah kau lai, den ndak bacarito lo jo si Roy, ha. Deh, pailah kau deh. Beko diimbau kau lai deh. Jadi usia den ko. Indak, pailah kau pulang dulu, beko den imbau baliak deh. Deh, deh, pulang dulu. Ado bisnis jo si Roy ko, ntah. Dah, den pulang dulu. Elok kau yo. Yo. Kalera deh, Mar ko mah. Tadi den jak unjang, tadi den usie lai. Baa kau usie nyo? Eh, maleh den rasonyo. Baa kau maleh? Kawan kau, nak do den ngagak kawan kau jo, eh, tu tibo den kau usie nyo mangai. Indak lah, baitu nah dari kau. Aden tadi anu nyo, baa anu mekeh. Ah. Maleh den sinyo, tadi den lah, tadi bana nyo siko lai kau tu. Baa pakai-pakai selendang ko kini mode ko. Baa indak nyo udak den takah ko dek enek, ancak-ancak den dek, cek, pakai selendang takah tu, jujur aja lah, kangen tu India den lah. Ni dari India den. Den ulok, den ulok tu. Alah, nak mana laki, ada petang ada laki, cek lai mah. Anu bunyi-bunyi ko? Pada ni tak. Ni tambah ni. Eh, uda den sudah makan baru, sudah makan bana, santaro baru anak den ka pai ngaji lah makan lo, labiah nasi den. Eh, den itak bana. Baru nak bali mi lah. Eh, bali mi. Eh, tapi pitih den nak ado doh. Tu ado lo kan bayia? Tu iyo nye. Kan basahabat tapi mah, baa lo ba padia ko den itak takah ko. Eh, baa caro yo? Deh, pitih den ado, ha. Mungkin tu dulu lah. Untuak bayia listrik den. Bara piti bayia listrik? Ribu di Garuda den tadi. Heh, banyak leh. Yang listrik den lah lapo mah, lah mepet mah. Bako 1.000 den 35.000 eh. Di ma kau bali? Uda den magiah 35.000, 35.000 eh. Bako den maha bana. Den biaso Uda den bali di konter muko tu nyo. Baa cako tadi teh? Iyo, pai ka konter tu, agiah nomor anu tu, ha, kilometer tu kainyo isi. 35.000 Uda den balinyo. Baa caro masuaknyo? Bamasuak, ado tampek bamasuak, eh. Aduh, kau pandai dia, nak. Ndak picayo, jadi Uda den magiah piti sabanyak tu nyo mah. Pakai tu lu, banyak lah, kan mahasiswa le tu. Iyo, nak. Nyo iso mah bali minyak nah. Tu, nyo nak 30, nak, 20.000 isa. Tu bali mi lo, ah. Iyo, tu yo, litak makan lah. Kok ini litak sen? Iyo, tu makan awak nah. Apa bali mi? Aden bali. Iyo, sial lah. Eh, kau lah bali. Den kaki den sakik, ha. Den kan mambali. Ba, merdeka nah. Iyo, pelah bali mi, bali kue, makan-makan lah siko apolah. Den tunggu nah apolah. Padahal litak bana. Kau tangga rahim den lah kau, ah. Eh, kau lah bali, ah. Den cek, den cek, den kaki den sakik, kecek den. Tu kau tingga rumah den kau? Iyo, den nunyo mantang. Den pai lu deh. Deh. Tunggu, tunggu kau sontar, eh. Yo, pek deh. Eh, mambalak si Roy Hewati kan. Mi, kue, oh, macam ni minta lah. Bilo piti den kok 50.000. Aku doh, paruik den litak lah. Beko ni nak den tu pambuik. Nah, kanyang den kan? Tanah den dek kau. Ado-ado dek kau tibo rumah den tu. Itu dek anyo. Kami langsung sorok tu ah. Ado tu kan ngamehan. Tingga masak dah masuk, salah sangaik bae dek. Kau ngamen pikiran den masuk nu. Dilah. Kau pulang lah, iya mereka. Belakang deh. Kadang-kadang. Ini dia, iya. Lai. Pemasak tiang deh, dok. Aduh. Umpan sawok tu kina. Iyo, iyo. Lelok kato si Jelumbuih. Yo. Weh, alah malalak urang pi makan. Urang suruah nyampak sampah. Eh, ladang awak tu mah. Dia minta ayam tak samba ko. Tak si Mar, eh. Mar! Ah, ari kau lah, eh. Lauak ko gadang-gadang nampak den tu, ah. Kira nak samba. Eh, dek alah kau cengkau bana ko, eh. Ai musim angek, paneh, ko mati, eh. Kayang, ai tabek, kayang, cak, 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 cak. Tak samba di den, ah. Gak tigo ikua dih, eh. Kadang-kadang nampak den. Kayang mano nampak kau aja? Ampi kayang nampak den tu, ah. Gak tigo ikua nye. Pandai kau manangguak? Ado tangguak. Lah, iyo lah kau mah. Tapi den ndak samo no. Iyo, bialah den ambiak. Tapi maleh samo nan nangguak tu, ka den tu. Iyo, den ambiak, den ambiak. Pantak den di lintah kayak gitu. Tigo ikua dih nye deh. Jadi, jadi. Nah, tu lah. Nah, eh. Ambiak, buat lah. Mana, mana nangguak, eh? Lah kau mah. Jadi lah. Nah. Oh, banyak nampak di kau mah. Gadang kan? Yang gadang tu, ah. Sampai ka sambal ni. Kau tangguak, ah. Aku nangguak surang deh. Hah? Aku ambiak surang. Iyo, urang tingga ni surang. Ado ka muko lo, sawak ni tu rumah den mah. Di lah. Lelok kau masuk lah, meh. Deh, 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 deh. Pila, Ken? Lelok kau. Eh, Mar, Mar. Ah, di kau lepor, eh. Milo, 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 milo. Alai. Kok dapek den lauak beko mah? Apo? Dak ado bumbu lado bawang den, dak ado rumah den, Ajinomoto ge abih, ha. Pakai 30 lah. Baa banyak bana ci minyak ko, eh? Iyo, baa cek deh, kok dapek lauak, baa cek manggoreng minyak dak ado deh. Jo aia den goreng. Mak bisa deh. Pakai 30 lah. Eh, apa? Nah. Lo buak lo, batangguak lo. Jadi an, tu di kawan mah. Yo lah, pikin ah. Ini kok luar lah. Nyampai lo. Deh, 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 deh. Lelok kau. Yo. Alah, banyak mah. Ah, tu. Den buek lagi ni ya. Tangkap lagi baju den nah. Assalamualaikum. Ma bini den. Jawek ke salam den tu ah. Eh, ah, ko mah kau. Lah pulang dah. Lah. Tarimo kau. Kau jawek ke salam den dah pulang ah. Dan belakang dia. Manga kau sakik peso ke kau ah? Iyo, ngamen rumah, eh. Dalam capek bana pulang, jadi urang lupa rahasia-rahasia rumah, eh. Capek baa jo deh kalau jam bara deh kau ko. Tinggi ari ko, mangajo deh leh. Ah, anak mah? Anak lah pai ngaji. Oh, si Baluik? Tu talah di ma ko, antah lalok, antah manga apo jauah, antah lala kin kemai. Lalok jo, jo ko tinggi ari, anak nang ngarati baja ko tu. Ndak, antah lalok, antah lalok, antah indak, ndak tahu den do. Ndak tantu baa ari kau, kau rumah. Iyolah, dulu nampak. Oh, si Abi lah pai ngaji? Lah. Dia kau kira jo tadi tu. Ai. Mar, kasih banyak, Mar, ah. Ayo gadang dapek dari kau. Ember kau dah bawa lo. Si Roy, ai bawa tu. Lauak. Lauak aneh bawa, he. Inyo, anu, lauak tabek. Lauak tabek aneh bawa, aneh batang itu di bawah. Lauak tabek lah ka umahnyo nan ndak tadi. Bagiak-agiak lauak tabek. Cak kau sanang manggadang aneh tu. Lauak den kau agiah-agiahan. Iyo, baa caro nyo nandak, mah. Iyo, nandak, kecek kau sanang manggadang aneh tu. Payah den anu, kau tu mancari andun taleh, kaladi, tapi kau patang ari tu, magiah-agiah aneh, kau pandai-pandai, kau magiahan. Iyo, baa lah tadi tagiah ni den, mah. Magiah-agiahan. Kecek kau dah babali bibik dek kau tu. Kecek kau batangkok dek banda, eh, tu. Babali dek kau tu, mah. Eh, ndak ngarati den doh. Den ka dalam lu, ah. Kau ka dalam dek kau. Nan ka datang kau agiah nyo ka urang baru. Cek kau samo magiah den banda ya kau tu. Batua lah, kena ada kamain lu, ah. Cek Yusri tu. Wah, cek listrik lah, ko lah 3 bulan ko. Alun jadi bayia dek etek lai ko. Pintu lai tabukak ah, timbau dulu. Lai urang rumah nak. Assalamualaikum, Tek. Tek Mar. Sia lah ko nan tibo lai ko, ha. Sia tu? Ah, urang tu. Sia lah ko? Oh, Tek. Ko listrik, Tek, apo carito ko? Baa listrik den? Alah bulan katigo, Tek. Eh, 3 bulan, Tek. Beko baputuih lah, Tek. Bara kanai, Pak? Ko di data ko salan limo, Tek, ah. Lah 3 bulan, Tek. Beko baputuih lah, Tek. Tugas saya banyak, Tek. Eh, ndak baitu doh, Pak. Oh, anu, bialah den isi ka konter lu. Ka konter baa, Tek, ko? Ma bisa ka konter, Tek, bali listrik ko? Baa ndak bisa? Kawan tetangga den sabalah tu si Roy ka konter bali pulsa lampu. Awak lo, Tek, pandi awak, awak lah tahu awak tentang listrik ko. Wak lah mampandi den nak. Tetangga den misi 35 nyo. Ndak bisa lo, Tek. Ko 95. Aturan mah di ma, Tek, model tu doh. Ndak ado urang model tu, Tek, yang model tu yo. Baa ndak bisa. Ka konter bayar listrik. Jaleh apo, Tek, apo lamo ah, kilometer lamo ah. Ndak ado itu doh, bisuak beko den bali ka konter mah. Dapek 30 ribu, sinan tu 95. Maha bana tu. Indak tu lah, Tek. Pado bacakak-cakak je, wak, wak agiah lah bakatu maki mugarik beko. Kok ndak Tek bayia yo, tapaso wak putuih beko leh. Ado lo ancam-ancam eh. Ndak ado ancam-ancam eh, Tek. Yo, urang model tu aturannyo. Udah lah, pai lu. Wak, Tek, eh. Heboh je. Awak managiah listrik je. Heboh je awak. Deh, bueklah den kopi ciek lu ah. Ah? Kopi. Ahaha je di kau leh, ah. Iyo. Pagi ngopi, siang ngopi, malam ngopi. Lalok kini, ah. Eh, sakik biasa. Daftar surek ko lo, ko lo ngaji ya. Pintar lo. Kama lah tu? Kau ka WC apo dia sakik? Buek elok kopi den nah. Ka WC lu. Ya Allah. Cuma nak baa kalam ko. Mati lampu, ah. Dah. Dah. Ha, Ma, oh Ma, baa mati lampu ko? Itulah dah mati lampu kalam, nak nampak dah ambiak kopi lai tu, ha. Lai ko bayia lampu tadi. Kopi ti lah dah lagi, ah. Deh, alun den bayia lai dah. Oh, gara-gara PLN ko. Mati lampu, ah. Eh, manga PLN ko sasalahan? Jaleh lah manunggak 3 bulan, baru ko bayia namo, eh. Iyo, alun talakik den lai. Talakik-talakik dek kau lah pitih lah den agiah. Deh, baa se den jalan kalua ko lai, ha? Samo den dah, den dak nampak den. Dak nampak den dah, lah basesek dah, di ma ko ma? Ulang le do. Kau makan, kau kamari kau. Baa takah tu marah. Dah, aku dek, ai. Aduh, dek, ah, santai lah, kalau cak sama aja si Mar, ya, Mar. Santai lah. Eh, dia. Ndak bisa model itu lo, Tek. Bila. Jadi, alah, kau cengkok bana, bro, eh. Gagal ada lawan. Dinda landek. Nah, ya, Dinda, bro. Ini lah mulai, ya. Lah mulai. Ni, dia minta lauak, baca lauak. Kayak mana nampak Pak Haji? Apa kayak? Ni tipu baliau. Ndak tahu, ndak ada apa-apa, kadang-kadang. Ini mana panti dah? Ndak ada, konter. Waang apa dia dengar air lagi? Waang salah. Apa tu? Yo, alah, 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 bayi mahal, ah, apa satunya? Dak ado bumbu lado bawang ni, nak ado rumah di motor ge, habih, ha, kecil 20 lah. Eh, baa banyak nak ceminak kau ko ya? Dek. Dinda landek, ko baa? Kunjung sudah luak ko dah.